on the Honor of Kings. Minion musuh akan tiba dalam 5 detik. Semua pasukan maju! Taklukkan kejahatan! Taklukkan kejahatan. Angin sesajen benar. Musuh telah tereliminasi. Taklukkan kejahatan. Angin sesajen benar. Musuh telah tereliminasi. Taklukkan kejahatan. Taklukkan kejahatan. Dan Tyrant sudah muncul. Shield Tower sudah hancur. Balista, maju! Musuh telah tereliminasi. Taklukkan. Taklukkan kejahatan. Hey.
taklukkan kejahatan. Kejahatan. Rekanmu telah tereliminasi. Taklukkan kejahatan. Taklukkan kejahatan. Musuh telah tereliminasi. Aliran air.
taklukan kejahatan. Timmu berhasil menghancurkan Tower. Akan menuntun kita. Timmu berhasil menghancurkan Tower.